Kublai ga janmit ko sup ukmen ya gi perlok ro na du gi khasi jantia gi kero nga to ibertu nga to pendap lang muksor hejek por aman kamu managing director yang ga MPSS Security Agency ko am hini that mutlong si pramer West Santia Hill District ko wi kwa ong wa dat am gi won gi kon samla du gi kin thai gi chenrang yu am po rilum khasi jantia la ne kam jo karo ina giling ip diang sam hai hi hejek por la pelai ka form du ka later yung manawon ru usnam arjara usam telad am giwon gi kwa ye gi wan chakman ana ye bu yo ga form ye bu wan chim hita ha hayau thume aga cyber go bertuit ka Kotkif studio kumar percha lana opposite yung gani ka new restaurant hejo ipor le ye bu wan chim ye ga form hini halat mo mon psia di khajak atiak ne chapo kate ka cyber go bertuit i langstang cyber cafe hejo ipor le ye bu wan chim ha training center that mutlong si pramer West Santia Hill te kawi kwa umur ong wa bun ki kon klon ki wo komen po YouTube wa hau pelai ki video jo ong gi hamlai ka to mi okre yoki te kawi usau si ong hau pelai ki post ki am number phone yang a pelai ini por dep MK mi khat san ngut sora duna gi wan te ni ti yaw dep MK mi ha shilong ka wan nyawngut prangut duna ki wan heju por le katte bitit anang pelai posi de mem phone gi te kat ogam te jalan am gi won gi kwa kre kwa ki snyaw ha karpat kim to u jubab klur mar ne u komen klur mar ko YouTube tam gitu gi jaj komen yong pi te la am gi won gi kwa ye gi wan cham nga direct ne ye gi phone nga le ho number phone u ye i piu phone pra nhau pra arsan khande ar heju por le yung sar w phawa man la kamu advisor yung ga MPSS bouncer uni to opai ekini ki duty ki ule kam chi fit ki yaw khwe ki function ki upher uni to opai iki takat kamte telad am ki won ki kwa ye ga MPSS bouncer le katul ye phup sia te da go phone bi hau w phawa lene hejo ipor gatut ke yong ga bouncer MPSS bouncer katum ye e de tulok katu to lai ki yo ki lai yo he de nong sngi am ipor he nong sngi am ipor wa duna ga nong sngi de yong ga security wan temut katuan temut de tulok yong banai yo he de kate to na giling yong i wa por giling i do i gijing am do i gijing kermen mem yo jing kermen ni hawa panjing rap no sarkar da pun kular e tang wakat ka man hikate pu em won gijing rap hakatai thau training hetai nang bun gua sai bi la pala la ne thop ti kat khon bor ye tenga na giling ko nga ki khubor mu ong ni ko por wa ki khon samlam ho do jing kermen ho lai phi chagi minister la ne ki MLA MDC de yo we phi wa duna ga kam ga ja ka ro kam te i na giling yong i da bun ba ku de yo de ki hajar mu khna de yo kre tang kular ni phi na giling office ki yong i mnu de kular phi ni ba kam ong no kabinet hati chiklo tamut terwa dai tamut te to gu saja dekat ogam te na giling yong i mu kat khon boru ye u yerap pan yo kam yo jam gi kon control kam tam hagi ni sngi gu kat ni bun gu im hagi kam di hang di drok hagi kam di kiet hagi kam ye kle hagi kam kan thai bun gu uin chawa chanen dengan na giling yong ale man chwa da man ka pulit battalion yong ga fit battalion te perkhat ngala dane apo battalion pun yo nga kat ka man da mut nga chong at ba man lem pha da tam perkhat nam ta ga jat guru yong inum ta ga im ga yak jat guru yong hi ini ti daw dari sanya la ga po police battalion da dawan ra ai ni ga thau training bu am ni da kat ka man kat te po rilum khasi hapo rilum jantia da mut nang du ga ni ga wi yong i to da register da timit ko sarkar ga ni yong i to da recognize da ka hum police corpsman of Meghalaya te i da e sarkar i bor ga i ho thap da am ki won ki kwa security personal security le ye ki da kwa ki dagi ini ki wa yang chabang ne ki yong ki am security le ye le ne ki am kat da kwa ki dagi on am le ye da kwa ki na du ki cleaner ki security le ne ki won ki thau kre thau ki ina giling imut
ida ebor sarkar iwo kam jam na bentar ki kon kelur yong dengan du ite don hi dan kwa de bon kentin kuble ki perlok pediang sau hai phi wi wan phi chini ka training yong MPSS security ko em hathat mutlong si Pramer West Hill district kuble chibun jai hind